Uba fangdaba safu kharana lamdam asigi miyam kham thengna wahale matam amada leiramba tangdu leitaba adu amuk hanjil hanana hotnabada aikhoi punchinba mathau tai haina Manipur Legislative Assembly ki Speaker T.H. Satyabrata na phongdokre Yai School AC ki Bhakta Ashram Ground Moirangkhom Bokul Makhongda leiba Rising Youth Organization gi Marifu Tara Suba Mapok Kumonga Mari leinana ngasi pangthokiba thoram amada wafam asi phongdokledna mahakna hai leibak ke huzik oiriba fibam asi yenglaga pendaba saunaba pumnamak thadoknaraga tangdu leitaba fibam amada lakpa ngamnanaba club mairapaibi amadi tongan-tonganba CSO sing amata oina punchinba changi laikai amagi club haibase grassroots level da thabak tawba social institution amane laikai amagi angang sing lamjingbada club ki achouba thodang lei adubu laibak thibadi harau kumhai natraga leibak ki irang ama lakpa matamda mipum khudingma matam chani yaurai chawka thaurangi matangda karigumba khara khanasi hairabadi matam chana punbagi chang yamna nemi Masigi hainabi ase athubada semdok hoba chunggani leibaki aruba wafam ama khananaba natraga leibaki afaba thabak ama tawba matamda aikhoi puna thabak tawminabagi hainabi thamse matamgi khonglei matung inna aikhoi su hongdok khongjin khara tawraga tanthaba yaudana thabak pangthok minase haina mahakna makhata ki khoi yamna thajadana yamna labna jingkibadona akanba masa khana sakti khana adugi mati wahal lai basi akhoi khudimangna yanabam thoye khalli masi akhoi amuk hanjalaga hanagi 2010 da 2011 da lairamba Manipur ga hojik laiba Manipur ga adugi mati khelne ani dugi khelne ba masak to akhoi kamaina halahan bangamdage haibu wafam dunne akhoi ri mang da hojik targa laibasi adugumba Lebaki waraba tanjasingda club singna wakhan putokbiraga pujanbiraga punna lebaksi santi halahandabu hotnabada achouba daita lobigani amasung lobirina lojai Popular government sembagi matangda paladuna mahakna hai miyamna khaurangna ngainariba popular government ase semnanaba legislature sing su punsilaga lei adubo hauzik makki oinadi soidana government semlagani haibagi chap chaba wafam leitriba mali haina mahakna makatana phongdoklamki Pau tabadi mayamna tai du chamane akhoi su dum tai adu madumakna ta soidre haiba paudi thodona leite Pau tai habidi sarkar semani habida singba adagi kana no duna semore ngangnabadi yam ngangnai adu thabak oina sembadi leitriba male